Mister Hotel. Narwkjak takbo. Puila. Oro khe hai khe khulugo. Phung kaham joto, ma khorang se phailiya. Phung kaham jotono, haino hai lamsok piro tei waisa channel o. Tini hingkha khe chwng phung aisisi rongkhor laikha kisa guti laigrana hinwi, tamokhe ba miya amswk sapung hopung watwi tongmani hingkha khe kisa nai laigrana twi bo jaga lomkha, bo jaga twi lomkha, twi lomjak da lomya da, abo nai lainani hinwi ongkhor laikha tabuk hingkha khe. Tabuk baji tongo 5ta, hingkhe sal toni ai thangkha, hingkhe kisa nai haigrana. Lama pura sunsa, aijak ba, aidrop sikung khe ba, 5ta rok sikung khe ba. Borok rok khachijak masa nukha. O bole hospital gana ma dukan khulukha ta. O kaisa simi se khulugo. O suini khunju tongmani. O panchakra khali wngjak. Hai khe da, haino tesa kuphur khe aswk o jaga auto rok gari rok kwbangma. Abo sip sip. Wow, naithok tongkha jaga pura. Amtwi occasion pore tei o jaga naithok khe lighting tonwi riro. Nobo sip sip. O borok ukuluk bwsa o jaga tongnai borok rok o jaga daily no exercise khai khaijak tong tong lai tei borok ni o jaga. Lama naithok tongo bisingo. Five star hotel ni narwkjak takbo. Jaga kaham tongo jaga. Twi bukha le oro bo. Oro tola twi bukha khe no twi buku. Twi moila. Oroni narom chalai. Ono Howrah River. Nok jora twi khui tongbai kha. Twi pura somosya. O, yang jora thangbai kha. O, yang nok bising habai kha. Yang to kebo oro to. Yang nok nok. Gana nok le sesong mai khna. Obostha hamya. Ses pura. Nok. O, ang o gana nok tongnai rok le pura nok sibai suka. Nok pura twi wngbai khna. O, tin kwchwng tongma de. Tamo? Tok. Tam tok am sari. Sido, tam tok blue color. Siniya. Ehe. Masa rang sin siniya ne. Hai, ati dang am ting hamo. I red color hai sima tong bla. Kingfisher. Siang siang sugo tiro. Berai baikha, tabuk hwnkhe nogo thana swkang kisa ruti rok pai twlang laikha, chwng kaisa jaga chana hinwi thangmani se. Aro mane paratha rok, dal puri rok, hwnkhe tei puri rok mano do, omo se tini mui hingya khupung hwnkhe ba o jaga o se manphai sio. Buikhe tawa soja khai se ruti serpu bo hwnkha khe tawa no ulta khai se ruti seru. Tini no puila nugo ang tawa no ulta khai ruti sermani. Obo hwnkha khe bini style ta ulta khai tawa o ruti sernani. Nogo thanani hinwi dong tongmale nasingwi amo se, amswk khe watwi bangkha, amswk khe watwi bangkha. Thajingo hwnkhe to watwi kisa kisa se kwlai tongkho, bangya kho ta, hwnkhe waglangna hwn tongo, amswk ta khe phatsa khe amswk khe watwi bangkha, thangse maliya. Watwi khe watwi siwi ma phaikha, amswk nogo bo sok paio, watwi bo thagwi ri rwo. Hwnkhe amswk siliya hai phano. Ukuluk achukjak bwla siliya ta, ukulugo sina. Bono gotoni se kati o ang ukulugo ukui phaimani hwnkhe bang watwi ang khe se siliya. Ang simi yang side side yang simi se sisio. Hwnkhe kutung kutung chagana. Chini gana thok norom bwla. Omayo tongmani. Choli o. Amswk bo kharap ya. Amswk bo thok hinmai amswk bo. Mane thokya bo hinmai ta. Thok bo hinmai thokya bo hinmai. Phungni mui songna nai tongo. Tini hinkhe ang songnai eko mushroom galo kisa rwnai. Hinkhe masala rok paste khai paikha. Hinkhe ghee bo kisa rikha o jaga o. Hinkhe thok tungwi tongo, tus tungkha. Hinkhe tak oro masala khe rigrana. Tini phungo tongkhorkha chwng, hwnkhe yang yang miya sapung watwi mama ba, watwi wama ba twi rok ta pungkha hinwi naina nongkhormani no, hwnkhe tamo nogo to twi pungkha na, haiphano twi totwi no komwi thango pungma to, o watwi thai thangkha bwla swkang bwskango horo to watwi waliya, hwnkhe naina thangmani no haiphano o rogo je ban rok tongmani amo rok rok hwnkhe to twi kupulung no, hwnkhe ang phai to tei tamo twi koya hwnkhe ba thokpikha teisa. Tei thuwi tak bwsakha, bwsama toilet sinai no. Tei tak bwsai tak se mai chalainai. Eba chwng puri pai twi hai lai gana, puri pai twi hai amo chakha, amo chai no thulai kha khe. Amo khe swk mai to khuya no khe tabuk songna nai tongo. Tei kutuk kha tak se tok tiri sina. Hwnkhe yango hwnkhe to mix khai paikha. Mushroom ri kha ta, tak thuklwi tonwi sinai. Advisor kisa thang hai gana, kaisa manwi nainani, abo tamo manwi naina nai tong, abo to norok nang phai no sanai, hwnkhe thang gana, waiting tongkha. Thank you. Iko, mangkha. Phiya bisingo tam tong phunuk lai nulo. Nogo sokpaikha, nogo sokpaima pore hinkhe tak hwnkhe cha nwnglaigrana. Manwi bo kisa paitwi phaikha, phatani hoite chajaknai manwi. Hinkhe mo to nokni tumani, hinkhe biscuit tongo, cha, mo chaya. Hinkhe momo bo twi haima tongo, hinkhe momo bo chagrana kisa saringni. Obo no wngsinai chini tinini saringni chamung. Hinkhe tini se chwng chini Kalbari ni photo rok, album rok, video rok mansio, 5 mas ni pore se mano. Baluk sukamo manani, hinkhe tini se mansio finally. Hinkhe khulukjakya ko iko, borok je beber hoka amtwi no khaijak ko. Kus khulukjakya ko, hinkhe khulugwi nainai. Tabuk hwnkha hinkhe cha nwngdi twi se photo album naipaigrana, hinkhe photo album phunuknai norokno bo ang ani photo album ni photo koyekta rok phunukgano, hinkhe haiphano photo to full phunukya, kisa sa phunugwi rinai, photo full phunuknai ang teisa video khaiphuru tini phunukliya. Iko torma nahadi mo pura haikhe twima phaisio. Hinkhe mo bisingo bwtwi hai naigana. Khirimani. Tei oboni bisingo tei kaisa tongo, paper ni paijak. Iko mo hai se. Bisingo hwnkhe album rijak. Naigana ta. Wow. Iko mo hai khe rijak. Ang packing khai rohormani mar khe naithokjak kha. Bongni a packing khaimani no mo pura box je cover khaimani obo ekdom oko khai rijak. Uff, hilikmani yak kaisa pes pailiya. Hwnkhe moni ukulogo hwnkhe mo hai khe rijak. Tei mo khulukjaknai system hwnkhe iko oro khe hai khe khulugo. Iko nai naidi. Bahai. Hwnkhe photographer wngkha. Norok mo nukhe no saimankha na photographer sabo Mwchang Photography. Hwnkhe mo hwnkhe pen drive chini Kalbari ni video hwnkhe o jaga no pen drive khe rwo. Hwnkhe mo hwnkhe photo book. Nai naigrana hwnkhe ang tabuk photo bahai bahai wngkha, bwtwi bwtwi khe swlamkha kisa naigrana. Hwnkhe a box ni karma pore hwnkhe iko amtwi hai khe bo paper rijak, pura kaham khe packing khaijak. Photo naigrana hwnkhe. Oro simi se starting o. Omo khe photo book ni care manual, oro swi rijak photo no mane bwtwi bwtwi khe tonnai, bwtwi bwtwi khe nwng care khaiwi nwng o photo no nwng toninai, omo jotono ri rwo o jaga o swiwi. Eko borok kwnwi hwnkha hwnkhe Kalbari ni video haino nailaiya mwnwi lai suka, hwnkhe ukulogo tongtwi twi tongo nai se mwnwi ma tong sio.